Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale Lamulungu la 15 pa Chaka, Ambuye Yesu afuna atikodole ationetse kuti iye amakolola ngakhale pa nthaka yooneka yokanika. There is an abundant harvest even from the very difficult soil. Lero tikupempha chaulere kwa Ambuye choti tikane china chilichonse chimene chili chotsutsana ndi dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. We are asking for the grace to reject whatever is contrary to our faith. Ndipo mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 55 ndi 10 kulekeza 11. Salimo yathu ndi salimo namba 65. Mbewu ikagwa nthaka imabereka zipatso. Ndi zipatso zotani zimene tikubereka? Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 8 ndi 18 kulekeza 23. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo mutu wa 13 ndi 1 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndime ya 1 kulekeza 9 kudzawerenganso 18 kulekeza 23. Tikapeza mpata tingowerenga chapter chonsecho. Tsiku lomwero Yesu adatuluka m'nyumba nakhala pambali pa nyanja. Anthu ambirimbiri adasonkhana kumene kunali iye. Tsono Yesu adalowa mchombo nakhala pansi, anthu onse aja atayima pa mtunda. Yesu adayankhula nawo zambiri m'mafanizo adati, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho mbewu zina zidagwera njira, ndipo mbalame zidabwera nkuzitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka ya miyala, pamene panalibe dothi lambiri. Zidamera msanga chifukwa nthakayo inali yosazama. Koma pamene dzuwa lidakwera zidapserera, kenaka zidauma chifukwa zinali zosazika mizu. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Zitsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija. Koma mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino, ndipo zidabereka. Ngala zina zinali ndi njere 10, zina 50, zina 30. Tsono Yesu adati, amene ali ndi makutu amve. Tsono inu mumvetse bwino tanthauzo lake la fanizo la munthu ofesa mbewu uja. Munthu aliyense akamva maonena za ufumu wakumwamba koma osawamvetsa, oyipa uja amabwera n'kudzalanda zimene zidafesedwa m'mitima mwake. Zimenezi ndiye mbewu zogwera m'njira zija. Mbewu zofesedwa pa nthaka ya miyala zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu nthawi yomweyo nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti alibe mizu yozama, amangolimbikira kanthawi pang'ono. Mwakuti pakangofika mavuto kapena masautso chifukwa cha mawu aja, nthawi yomweyo munthu yamabwerera m'mbuyo. Mbewu zofesedwa pa zitsamba za minga zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu, koma kutanganidwa ndi zapansi pano ndi kukuondetsetsa chuma kumafoketsa mawu aja, motero sabereka konse zipatso. Koma mbewu zofesedwa pa nthaka yabwino zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu nawamvetsa. Munthu otere amabereka zipatso, mwina 10, mwina 50, mwina 30. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, kukamba zoona, Mulungu amatichitira zambiri moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo amatipatsa zinthu zabwino mosaumira. He gives to us without reservation. He is so fair. Samangotipatsa zabwino zokhayi, samangotipatsa madalitso okhayi, amatipatsanso mawu ake. How we respond to his word depends on our disposition of the heart.
mmene timalandirira mawu ake zimatengeranso kuti mitima yathu ndiyokozeka bwanji. Ndipo Ambuye Yesu lero mu fanizo limene tawerengali afuna kufanizira mitima yathu ndi nthaka zosiyanasiyana zimene ofesa mbewu anagwetserapo mbewu zija. This is reflected in the gospel passage of today. Mbewu zija kuti zina zinagwa pa njira, zina zinagwa pa nthaka ya miyala, zina zinagwa pa zitsamba, zina zinagwa pa nthaka yabwino. Zikundisangalatsa ndi mmene amalizira kuti ngakhale panali dothi losiyanasiyana, panalinso dothi lina limene akutchula zinagwa pa dothi labwino. Pakati pathu tilipo anthu amitundumitundu malingana ndi mmene timalandirira mawu a Mulungu. Koma tisanamizane aliponso anthu abwino amene amayesetsa moyo wawo wonse, ndipo timaloza ndi moyo wathu kuti awa ndi patali akuyesetsa kuchita kufuna kwa Mulungu. Monga ndanenera, nthaka zimenezi zikuyimirira mitima yathu. Mwina funso lathu lero la Mulungu likunena kuti ine ndine nthaka yotani, ndisachedwe ndi kuyang'ana kuti awo ndi nthaka yotani, mwana wangayo, amuna angawo, ansembe athu, ineyo ndine nthaka yotani, ndikuyankhulane ndine nthaka yotani. Komano ubwino wa ife anthu kusiyana ndi nthaka imene akuyifanizira Ambuye wonena kuti tili ndi kuthekera kosintha. Nthaka ngati ndi amiyala ndi amiyala basi, ngati ili mphepete mwa njira ndi pa njira basi. Koma ifeyo anthu, no matter how bad we may be, how worse we may be, how sinful we may be, tili ndi capacity to change. Nchifukwa chake sitikuyenera kutaya mtima, koma tikuyenera kukhala anthu osamala. We have the capacity to be good and worse. Ife amene tili abwino tikhala osamala, chifukwa tili nako kuthekera kokhala anthu oyipa. Anthu amene tikuona ngati tikulephera mmoyomu tisataye mtima, tili nako kuthekera kokhala anthu abwino. The parable that we've just read today is showing us that it is important to preach well, to present the word of God well, to share the word of God well. We've become, or we have giants in this field. Tili nawo anthu pakati pathu amene akamalalika timachita kumva kukoma. Ndipo ena timachita kusankha kuti sembe ya misa lero akalalikire father awo amene aja amatha kulalika, amatisangalatsa, ndipo zimatigwira mtima. Inde izo nzofunikira. Komatu Ambuye Yesu lero is not interested nkunena kuti uthenga umaperekedwa bwanji. Chimene ali nacho interested ndikuti uthenga timaulandira bwanji. Ambiri timakhazikika nkuti uthenga ukuperekedwa bwanji. Ndi nchifukwa chake ndanena kuti timasankha. Afather aja amagonetsa, amabowa. Misa amabebetsa ndakwa yakuti. Ambuye Yesu lero akunena kuti timaulandira bwanji uthengawu. Unfortunately, ambiri we focus how the message is communicated. We should focus how the message is received. Before we accept the message, we must first accept God in our lives. Choncho tisana uvomere uthenga wa Mulungu. Ukutivuta kuti tuvomere chifukwa chonena kuti sitinamvomere mwini mauyo. Choyambirira m'miyoyo yathu tikuyenera kaye tivomere kaye Mulungu amene ndi mwini mauyo. Tikumbukire zichankapanga Herode zija. Akuti chifukwa choti sanalandire Mulungu mmoyo mwake, ankakonda kumva mawu a Yohane Mbatizi. Koma eventually adamupha Yohane. Ankangosangalatsidwa ndi mawuwo, koma mawuwo sikuti amawalandirayi. Kuti tilandire mawu ake tikuyenera poyamba tilandire Mulungu amene m'mitima mwathu. Nchifukwa tikapanga zimenezo tidzasiya kusankha kwaya yoti imbire, tidzasiya kusankha kuti misa yabwino nditi. Misa iliyonse ndi yabwino chifukwa bwino wake ndi Mulungu. Takhala tikukamba ma program osiyanasiyana kuti the mass imachitika kumwamba kwa Mulungu. Ife timangopanga nawo participate, we participate in the heavenly liturgy. Tikhale ngati akhristu aku Macedonia. Aja Paulo amatuza kuti adachita kumupempha kuti akathandize nawo anthu osauka. Ngakhala anali osauka iwo eni adapereka koposa mmene Paulo amayembekezera. On top of that, they asked that they give donations to other churches. Chifukwa chachani ndeti danena pompano kuti ndi chifukwa chonena kuti poyamba adapereka mitima yawo kwa Yesu Kristu, adapereka mitima yawo kwa Mulungu. Kunali kosavuta kuti apereke chuma chawo kwa anzawo. Lero Ambuye Yesu akuti tisatekeseke ndi mmene uthenga ukuperekedwa. Machazi tikuyenera kuti alaliki tizuphika bwino uthenga, uzimveka bwino, usamakhale too long koma uzikhala too appetizing to listen. Ambuye Yesu akunena kuti focus yathu isakhale kuti uthenga ukuperekedwa bwanji, koma uthenga ndikulandira bwanji. Ineyo uthenga wa Mulungu ndimaulandira bwanji?
inuyo uthenga wa mulungu mmaulandira bwanji? Mukamva mawu a mulungu aja muzitha kugwira mutu nkumasinkha-sinkha kuti she ambuye lero andiyankhula. Osati timaona ansembe akamalalika anthu magwedezera mutu kuchoka mmene kuti mukanabwera lero ku chechi zonse zija mmachita ngati amaona ino. Tapitira ena. Mulungu samafuna kuyankhula ndi ena. God is interested to speak to me as an individual. Amene aulandira uthenga wake, amene amulandira mulungu ndi uthenga wake, moyo wawo ndi aja amatha kukwiya. Palibe munthu amene samatha kukwiya. Ndi aja amakwiya koma dzuwa silimalowera ali chikwire. Ndi aja amatha kulakwira anzawo kapena kulakwiridwa koma amatha kukapepesa kapena kukhululuka. Ndi anthu amene amatha kulira, ndi anthu amene amakhumudwa koma kukhumudwa kwawo kumakhala kwa chiyembekezo kuti mulungu ali nawo kapena there is another tomorrow. Ndi anthu amene amakhulupirira kuti mulungu aliko ngakhale liwu lake sakulimva. Ndi anthu amene amakhulupirira kuti kuli dzuwa ngakhale iwo akudutsa m'mitambo. Koma kwenikweni titi chani poyang'ana mbewu imene ili mu mtima mwanga? Tsono chachikulu aliyense adziwe kuti ndine nthaka yotani, ndizitengulira bwanji kuti ndifike kukhala pa nthaka yabwino ija. Choyambirira akuti gulu loyamba ndi gulu limene mbewu zinaponyedwa pa msewu zinangopondedwa. Ndi anthu amene mawu akalalikidwa they even don't care nkhani za mulungu. Ndikufunira kuti chifukwa choti inu mukumva mawu simuli gulu loti you don't care, mumamvetsera ndithu mawu a mulungu. Koma gulu lachiwiri linali shalo loti likalandira mawu a mulungu aja akuti silimachedwa kukhumudwa chifukwa cha zowawa zimene mawu aja akubweretsa. Ndi anthu aja amene akangomva kuti ansembe apanga zakuti, asisteri apanga zakuti, kaabusa apanga zakuti, kaasheha apanga zakuti, amasiya kukhulupirira mulungu. So they are following not Christ, they are following ministers. Ndi anthu amene amasiya kupemphera ati chifukwa choti acheya adadya ndalama za mphakati. Ndi anthu aja amanena kuti mulungu is everywhere, so they don't see any difference kupemphera ukatolika kapena ku mipingo inayo. Mawu adalandira koma sadapeze mizi yozama. Nde akuti pali gulu lina la anthu limene zidagwera pa zitsamba za minga. Chitsamba chitokhala kuti nthaka yake ndi yabwino koma mbewuyo ndimene ikukanika kukula chabe chifukwa chonena kuti pali ma hindrances. Awa apereka chitsanzo Ambuye Yesu anthu okondetsetsa chuma. Amaoneka bwanji pakati pathu? Ndi anthu amene outside we look so holy, we look so forgiving, we look so smiling, koma inside tanyamula mtengatenga ndi mtokoma. Ndi anthu amene amasunga nkhwidzi m'mitima mwawo. Ndi anthu amene sasamala zachipembedzo mkatikati mwawo, amasamala zachipembedzo outside. So ndife anthu amene timachena popita ku misa, ndife anthu amene timanyamula zimabaibulo popita ku misa, ndife anthu amene timatha kupemphera titagwira korona. Koma ikabwera nkhani yokhululuka, ikabwera nkhani yonena kuti kufuna kwanu kuchitidwe, ikabwera nkhani yonena kuti tathandiza anzathu sitimazionetsa. So our faith is only outside, but inside we are not believers. This category is the most dangerous people. Chifukwa they pretend, they hypocrites. Mawu mulungu akabwera mmoyo mwathu tizionetsa ndi moyo wathu kuti ifedi ndi amene timankhulupirira mulungu. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti ateteze mtima wathu, tiziuteteza ku zinyengo zosiyanasiyana zimene zingasandutse nthaka yathu yabwinoyi kukhala nthaka yoyipa imene idzaberekenso mbewu yoyipa. Ambuye tsiku la lero tithandizeni kuchita kufuna kwanu ndipo tikhale nthaka yabwino m'mitima mwathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To